Welcome to my channel. Selamat siang menjelang sore. Kembali lagi ke channel aku, Gracia 1906. Kali ini isinya bukan cerita adik, tapi si kakak yang lagi sakit batuk dan flu. Ini anaknya sekarang lagi tidur. Aku kasihan banget. Tuh, sekarang dia batuk-batuk. Sakit ya, sakit itu dia susah minum obat, jadi ya terpaksa cari cara lain, seperti pijet sama diurut sendiri di rumah. Tadi dihajiin main lama banget, terus pulang masuk kamar batuk-batuk terus muntah. Akhirnya udah aku gantiin baju, langsung dia tidur. Kasihan banget, wajahnya pucat. Mamanya juga kalau sakitnya cuma sedikit. Oke, segitu dulu dari aku. Maaf kalau aku buat kontennya selalu durasinya nggak terlalu panjang, karena memang aku pemula, perlu banyak belajar, perlu banyak sharing ke suhu-suhu yang udah ahlinya jadi YouTubers gitu. Oke, sekian cerita dari aku, dan